Aloha kākou e ka poʻe hoʻolohe mai nei i kēia wahi hālāwai o ke Kula Kāpaki. Eia nō wau ʻo Kēhau Peʻa a me aʻu nō ʻo Lono Ikuwā nāna e hoʻokele i ka haʻawina i kēia lā a me māua nō ʻo Pōmaikaʻi Perry. Aia nō mākou ʻekolu a me kekahi ma kahi ʻaoʻao ʻo Jeff Denning me kākou a pau, me mākou i kēia lā a makemake um, mahalo aku iā ʻoe e ka poʻe hoa i ka hoʻolohe ʻana mai i kēia hālāwai nei. No laila, e like me ka mau, e pule mua ana i mea e uh, hoʻomaka maikaʻi ai kēia hālāwai, no laila naʻu e pule. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō mākou uh, ma nei hālāwai me ka mahalo nui nā pōmaikaʻi mua a uh, āu i makana mai ai iā mākou. Mahalo nui kēia ʻenehana o ka Zoomi i hiki ke mālama ʻia kēia ʻano hālāwai. Ke kula Kāpaki, hiki ke aʻo ʻia pū nā haʻawina e pili iā ʻoe, e pili i kāu ʻeuanelio. Um, nāu nō e, um, he noi haʻahaʻa e, e noho pū mai kou um, ʻuhane, um, e noho pū mai ʻoe me mākou i loko o kēia wā hālāwai, nā mea maikaʻi e hālāwai ai, um, ʻike mākou uh, maiā ʻoe mai kēlā mau mea maikaʻi. Uh, no laila, ʻo kēia ko mākou pule e noi haʻahaʻa ana iā ʻoe e, um, e hoʻokele maikaʻi ʻia kēia haʻawina e Lono kēia lā. ʻO kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesu Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. ʻAe, no laila, e Lono, nāu nō kēia manawa. Mahalo. Oh, mahalo. E hoʻomau ana kākou i ke kūkā kamaʻilio ʻana no kēia mea um, ʻo ka manaʻoʻiʻo, a mai ka puke a Hepela mai, a na Kēhau i aʻo mai i kēlā pule aku nei, um, nā haʻawina maikaʻi i loko o kēia mau mokuna. A ʻo kā kākou e nānā aku ai i kēia lā, ʻo ia hoʻi ka, ka manaʻoʻiʻo, ʻae, mai ka mokuna 11 o Hepela. A ua makemake nō hoʻi wau e nīele aku i koʻu mau hoa kipa i kēia ahiahi, he aha ia mea ʻo ka manaʻoʻiʻo? No laila, a, e hōʻike aku wau i ka kiʻiaka. No laila, e noʻonoʻo kākou no kēia mea ʻo ka manaʻoʻiʻo. A e like me kaʻu i ʻōlelo aku nei i kēlā pule aku nei, ʻo Iesū Kristo, hoʻokahi wale nō manawa āna i noho ai ma kēia honua, a ua ua hānau ʻia ʻo ia, a ua make ʻo ia, a laila ho hoʻōla hou ʻia ʻo ia. No laila, ʻAʻole au i ʻike maka iā Iesū Kristo, a mana, kuhi, kuhi paha au, a kuhi hewa paha au iā Kēhau me Pōmaikaʻi, ʻaʻole lāua paha i, ʻaʻole paha lāua i ʻike maka, ʻike maka iā Iesū Kristo. No laila, no ke aha kākou e, no ke aha kākou e hilinaʻi nei i kekahi mea i ʻike ʻole ʻia, ʻo Iesū Kristo? No ke aha lā? No laila, ʻo ia ʻO kēia ka ka nīnau mua aʻu e nīnau aku ai, e nīele aku ai iā ʻolua. I ko ʻolua manaʻo, he aha kēia mea ʻo ka manaʻoʻiʻo? He aha kēia mea ʻo ka manaʻoʻiʻo iā ʻolua? E Kēhau a me Pōmaikaʻi. ʻAe, mahalo i kēlā nīnau e Lono. A noʻonoʻo wau, oh, ʻo ka nani o ka hiki ke ʻaʻapo i ʻelua a ʻoi ʻōlelo, ʻeā? ʻŌlelo mm. a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka nani o kēlā manaʻo, ʻo manaʻoʻiʻo, kēlā huaʻōlelo. Yeah, ʻo ia ko ka nani ma ka ʻōlelo makuahine. ʻAe. Mōakāka. Mōakāka, ʻae, ka ʻoiaʻiʻo e ʻike ʻia ana. Inā nō manaʻoʻiʻo wau i loko kekahi mea, e ʻike wau he mea ʻoiaʻiʻo e hiki ana ke hoʻokō ʻia me koʻu, me kaʻu hana e hana ai. No laila, ʻaʻole lawa ka. Ah, noʻonoʻo wau, oh, e hana nō, pono e komo i ka hana a laila e lilo a e hoʻokō ʻia i ma muli o ka noʻonoʻo e hiki ana nō ke hoʻokō ʻia. Manaʻolana. ʻAe, ʻo ia kekahi manaʻo um, ke, kēlā manaʻo o ka ʻiʻo kekahi, ʻeā, i mea e ʻike ʻia ai he mea e hoʻokō ʻia, ʻaʻole nānā a moemoeā wale e hiki ana ke ʻike. Well, no Iesū, ʻaʻole loa kākou, ʻaʻole wau i um, ʻike iki. Eia naʻe, ʻike wau i loko o ka ʻEuanelio, ka lanalana o ka naʻau, he nani, he maikaʻi nā mea ʻoiaʻiʻo, nā mea pono, he mea e hōʻike mai ana iaʻu, ʻae, he mea ʻiʻo nō, he mea maikaʻi nō. No laila, ʻo ia nō nā mea aʻu e hahai ana i hiki ke um, hoʻomau ʻia i koʻu ola. ʻO ia. Oh, mahalo a nui. Yeah, manaʻo wau no kēia mea ʻo ka manaʻoʻiʻo, he, he mōakāka, he ahuwale nō kēia manaʻo. ʻAʻole kākou manaʻo i ka lapuwale, ʻaʻole mākou, kākou manaʻo i ka hewa. Manaʻo kākou i ka ʻiʻo, i ka ʻoiaʻiʻo a nā mea a ke Akua i hōʻike mai ai iā kākou ma o kāna mau poʻe kāula, ma loko o ko kākou ola, hiki ke ʻike ʻia inā he, he, he maikaʻi, inā he maikaʻi ʻole. E like me ka ʻōlelo ʻia ʻana, ʻo ka hua na ka ʻUhane, ʻo ia hoʻi ke aloha, ka manaʻolana, ke akahai, ka ʻoliʻoli, ʻO kēia mau mea, ʻo ia nā ka hua o ka ʻUhane Hemolele. No laila, inā hōʻike ʻia ka manaʻoʻiʻo o kēia mau pōmaikaʻi e loaʻa mai ana iā kākou. Um, e heluhelu pū kākou i kēia uh, paukū, uh, e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi, e heluhelu mai i kēia paukū. ʻAe, hiki nō. Akā, he mea hiki ʻole ke hōʻoluʻolu i ke Akua me ka manaʻoʻiʻo ʻole, no ka mea, ʻo ka mea e hele ana i ke Akua, e pono nō e manaʻoʻiʻo ʻo ia, he mea ʻiʻo nō ia, a he mea hoʻi e uku mai ana i ka poʻe i ʻimi ikaika iā ia. ʻAe, mahalo. No laila e Pōmaikaʻi, pehea e hōʻoluʻolu ai, pehea kākou e hōʻoluʻolu ai i ke Akua? Um, ma o ka manaʻoʻiʻo ʻana. Yeah. A pehea e, pehea kāu mau poʻe keiki e hōʻoluʻolu ai iā, iā ʻoe a me kāu, kāu kāne? Ka hoʻolohe pono ʻana. ʻAe. Ka hoʻolohe pono ʻana, ʻeā. No laila, ʻo ke kahua o ka hoʻolohe pono ʻana, ʻo ia hoʻi ka manaʻoʻiʻo, ʻeā, e hilinaʻi. Pehea kāu mau poʻe keiki, hilinaʻi lākou iā, iā ʻolua? ʻAe. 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 No laila, kā kākou i ʻike ai i kēlā pule aku nei, eh, ʻōlelo ʻia, he keiki nō ia, ʻo ia, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. I, um, ua aʻo nui ʻo ia, ua aʻo naʻe ʻo ia i ka hoʻolohe, ka hoʻolohe ʻana i kona makua ma muli o ka ʻehaʻeha, eh, ma muli o ka ʻehaʻeha. Um, haʻi aku wau iā Kēhau, ʻeā, ʻōlelo mau ʻia e nā mākua, mai hoʻopā i ke ahi. ʻEā. Koi ʻia e nā, i nā keiki, mai hoʻopā i ke ahi. Inā hoʻopā iki ke keiki i ke ahi, ʻike leʻa ʻia, auē, he wela, ʻeha. Ma muli o kēia ʻehaʻeha, ʻaʻohe, ʻaʻole lākou a hoʻopā hou i ke ahi ma kēlā ʻano, ʻeā. Aʻo koke lākou nō hoʻi ma muli o ka ʻehaʻeha o kēlā ahi. ʻO ia kā kākou, like, like nō hoʻi kākou me nā keiki. Pono kākou e aʻo um, e like me nā keiki e aʻo ana mai kā lākou mau poʻe mākua. No laila, he mea pono ka manaʻoʻiʻo A pehea kēia manaʻo, he mea hoʻi e uku mai ana i ka poʻe i ʻimi ikaika iā ia? No laila, he aha kā kākou e loaʻa mai ai i ka manawa e, e uku? A e e e hana i kēia mea o ka manaʻoʻiʻo, he aha kā kākou e loaʻa ai? Uh, makemake e e hāpai i ka manaʻo o kekahi ʻōlelo noʻeau, eia naʻe ʻaʻole paʻa loa ka mea i um, hōʻike mai. Um, ʻo, ʻo ka manaʻo nui, ʻo ia nō he hopena ko ka, he hopena ko ke koho paha, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo. Eia naʻe, um, me ka manaʻo he, he um, hopena maikaʻi a he hopena maikaʻi ʻole. No laila, ʻo kekahi mea ke ʻimi ikaika kākou iā i ke Akua, um, ʻae, kēlā ʻano uku iā ia ʻo ia nō ka hoʻolohe a hoʻāʻo e um, e hoʻolohe ʻole i nā mea pili ʻole ia i ke No kekahi mea, no kekahi manawa, hiki ke paʻakikī, ʻeā. Hiki mm. ke paʻakikī ʻoiai, oh, makemake nui wau e hele i ka ʻaha mele ma ka Lāpule no ka mea, ʻo ia nō ka, um, ka pana uh, maikaʻi loa, yeah, um, ʻo ia nō kaʻu punahele, eia naʻe, aia nō ma ka Lāpule a e aho koʻu hele aku i ka hale pule, ʻeā. No mm. laila, he mau koho e pono ai ke koho ʻia, akā, inā ʻimi ikaika wau i ke Akua, ʻaʻole loa ana wau e hele i ka ʻaha male, um, ʻaha mele. Uh, e aho wau e hele i ka hale pule, no ka mea koho wau e ʻimi ikaika i, iā Iesū, e, e hahai iā ia, ʻaʻole hahai i kaʻu mau hana punahele. Yeah, a lilo kēlā i akua. Makemake wau e hahai i ke akua. Mm. Yeah, e mālama kākou i nā kānāwai a ke Akua, a e uku ana nō hoʻi ʻo ia iā kākou. Yeah. A hoʻomala, hoʻomaʻalahi au i kēia manaʻo, ʻeā. Inā makemake e loaʻa ke kālā, he aha kāu e hana aku ai? Pono ʻoe e hana i kēia mau lā. E hana no ka uku ʻia ʻana mai. No laila, inā luʻuluʻu ko kākou naʻau, ʻaʻole kākou haʻalele i ka hale e hana, e noho wale ma ka ma ka hale, hiamoe, hala hoʻokahi lā, hala ʻelua lā, hala ʻekolu lā, he aha ka mea i uku ʻia mai ai? ʻAʻohe mea, no ka mea, ʻaʻole kākou i hana. No laila, ʻaʻole wau e kuhi hewa ana i nā poʻe i luʻuluʻu ka naʻau, ʻaʻole. ʻIke wau he pilikia nō kēlā, akā ʻike nō hoʻi wau ka ʻokoʻa, ke ʻokoʻa o kēia mea ʻo ka luʻuluʻu naʻau, ʻo ia hoʻi ka manaʻoʻiʻo. Inā he manaʻoʻiʻo ko kākou, e hana. ʻO, ʻo kēia ʻanoʻano o ka ʻiʻo, o ka ʻanoʻano ka mea e e kōkua iā kākou e hana. No laila, he mea e hoʻolana ai, he mea e hoʻoikaika ai i ko kākou naʻau. Inā ho hoʻoluʻuluʻu ʻia ko kākou naʻau ma muli o kēia mau manaʻo, he manaʻo maikaʻi ʻole kēlā, pono e kāpae aku, e kiloi aku i kēia mau manaʻo ʻōpala. A laila, hoʻopiha hou i ka naʻau me ka manaʻo maikaʻi. nā manaʻo a ke Akua. ʻO ia ke kumu o ka heluhelu ʻana i nā ʻōlelo, nā huaʻōlelo a ke Akua ma loko o ka Paipala Hemolele, no ka mea, ʻo ia ka mea e e aʻo mai iā kākou i ka manaʻoʻiʻo i loko o Iesū Kristo. No laila, ʻo kēia ka ka hope loa o ko kākou haʻawina kēia lā. A wehewehe ʻia ma kēia paukū kala mai iaʻu 11, puke 11, a paukū ʻekahi. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ʻo ka hilinaʻi ʻana nō ia, nō ia ma nā mea i manaʻolana ʻia ai. No laila, ʻo ka hilinaʻi, ʻo ia hoʻi ka manaʻoʻiʻo, e. A ʻo ka hoʻomaopopo ʻana hoʻi o nā mea i ʻike maka ʻole ʻia. No ia hoʻi i hoʻāpono ʻia mai ai ka poʻe kahiko. No laila, he kiʻi kēia a ʻo Melekizedeka e kau ana kona lima ma luna o ke poʻo o ʻAbalama, ʻo ia hoʻi ka inoa ma mua o ʻAbalahema, e, ua kiʻi ʻo ia ka, ua lilo kona inoa ʻo ʻAbalahema, akā ua kau ʻia. ka lima, e loaʻa nō hoʻi ka pōmaikaʻi o ka ʻoihana kahuna, a ua lilo ʻo ia i kahuna i loko o Iesū Kristo. A, a ua hōʻike ʻia kēia ma muli o kāna mau hana manomano ʻo ʻAberahama, eh? Kona mōhai ʻana, kona kaumaha ʻana i kāna keiki hoʻokahi ʻo ʻIsaʻaka. I ka loaʻa ʻana nō hoʻi i kēia keiki ʻo ʻIsaʻaka mai kāna mai nā pūhaka mai o kāna wahine. ʻAe, no ka mea, ua ʻelemakule lāua. A no laila, ua pōmaikaʻi, a ua lilo nō hoʻi kēia mau lāhui kanaka, um, he mau mamo kākou a pau uh, mai kēia mau poʻe ʻelua ʻo ʻAberahama me kāna wahine ʻo Saraia. A ʻike nō hoʻi kākou i kēia lā, ka, ka pilikia ma kēlā ʻāina, ma kēlā ʻāina hemolele. A he mau mamo lākou a pau loa a ʻAberahama. ʻAe, akā he moʻolelo kahiko loa kēia, ua pilikia no ka mea, aia nō kāna keiki mua ʻo ia hoʻi ʻo ʻIsemaela, mai ka wahine mua mai, a laila kāna wahine ʻelua ʻo ia hoʻi Saraia, ʻo ia kāna wahine maoli, a ua loaʻa mai nā loaʻa mai kā lāua keiki ʻo ʻIsaʻaka. No laila ʻo ʻIsemaela me ʻIsaʻaka, ua pilikia nō hoʻi lāua mai ka mua mai a hiki loa i kēia wā, he moʻolelo i, i mau ai. No laila, pono kākou e noʻonoʻo, he aha kēia mea e hoʻōla ʻia ai kēia pilikia? He mau kaukani a lehulehu nā makahiki i pilikia ai kēia mau um, hoahānau o ka ʻohana hoʻokahi ʻo ʻAberahama. Noʻu iho, ʻo ka manaʻoʻiʻo i loko o Iesū Kristo no ka mea, na Iesū i hoʻokō i nā kānāwai a Mose. Na Iesū i e hoʻoponopono i nā pilikia ma waena o kākou, a nāna nō e hoʻokaʻawale i nā mea maikaʻi ʻole i loko o kākou a pau loa. No laila, ʻo ia ka ka haʻawina i kēia lā, um, na ke Akua e hoʻāpono i ka, ko, ko kākou mau hewa. Um, ʻaʻole hoʻāpono ko kākou mau hewa. Hoʻoponopono nō hoʻi ko kākou mau hewa a hoʻāpono ʻia nō hoʻi kākou. Hoʻohemolele ʻia kākou e like me nā poʻe kahiko o ʻAberahama. No, me ia manaʻo, um, mahalo iā ʻoukou ka hoʻolohe ʻana mai, a ma ka inoa o Iesū Kristo kaʻu e, e, e waiho ana, um, ma ka inoa o Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono i ka haʻawina i aʻo ʻia mai a hoʻokele ʻia mai kēia lā. A ʻo ia, no laila, he um, e pani ʻia ana kēia hālāwai me ka pule, a makemake e noi haʻahaʻa iā Pōmaikaʻi e pule, e ʻoluʻolu. ʻAe, pule kākou. E pule kākou. Ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana o mākou a me ka ʻenehana i hiki ke hui pū. Mahalo no ka Paipala, nā puke o ke aloha hou. Waiho ʻia no mākou i kēia lā, mahalo no nā kūpuna i unuhi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke aʻo ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e mālama mau iā mākou i kēia pule. Hiki ke hoʻokō i nā mea e pono ai. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Mahalo. A hui hou kākou. Mahalo, aloha.